O Dduw, ein Tad nefol, a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, yn ni'n diolch i ti ac yn myrygu dy enw am y fraint o gael bod yn rhan o'th gread, dy gread rhyfeddol, a chael ein gosod yn gyfrifol am y rhan fach hon, y Gymru hon, o'r greadigaeth. Rho nerth i ni allu cyflawni'r cyfrifoldeb hwnnw'n llawen, a rhoi o'n gorau i gyd-weithio â'th Ysbryd Glân er mwyn i ni allu llunio Cymru ar dy lun. Ac wrth ein bod ni'n cofio am Dewi, ni'n diolch i ti o Dduw am iddo ef ymateb yn greadigol i'th alwad di, a'i fod wedi cyfrannu'n helaeth at greu Cymru ar dy lun. Diolchwn i ti am y weledigaeth eirias a blenais yn ei feddwl, y weledigaeth o Gymru wedi thrawsffurfio, a'i hiaith a'i diwylliant yn gwasanaethu Iesu, yr un a ystyriai yn Arglwydd ar ei fywyd i gyd. Diolch i ti am ei fod wedi efelychu Iesu a dilyn ffordd tangnefedd wrth iddo herio gan sefyll yn erbyn y rhai treisgar fel boia ei wraig. Mae rygwn dy enw di am y ffaith taw dod yn gyfell â'r rhai a ystyriwyd yn elynion a wnaeth ef. Dyma'r gwerthoedd a hyrwyddodd er mwyn creu Cymru ar dy lun. Diolch i ti ei fod ef wedi ystyried y rhai cyffredin yn frodyr a chwiorydd iddo ef, ac yn blant i ti, ac yn ddisgyblion i Iesu. A gofynnwn ar i ti'n helpu ni i'w efelychu ac i droi'r Gymru bresennol yn debycach i'r hyn yr wyt ti y moyn iddi fod, yn Gymru ar dy lun. Amen.